Hi guys, welcome to back to my YouTube channel. Tini ke ang noroni buskango nokjak phimani ke oko ani ang phayung nukalayo Bengaluru job khai tongo bo kaisa cookman khayo ke bo singing ro onek sok tongo bo ni ke rap song ro bo ke bo ano mane dara ani samol kar khana thokjak ni sung ke ba godor honya le share khai ke bo ano WhatsApp to share khai ro na ke ang khana nyaman amu khana thokjak na ke te mane boni voice record of khana thoguta inka gothok jana ke ba inke ani video no YouTube de daima no hismani dama utama dama etona dara dadika bo 2023 rogo bo phaiga ke bo ni sang sang bo sawi kaisa YouTube ro khlong na hi bo bana sauta da kon nung phaidita nung phapra help khanya ang ja khaima siam khanya hi kono sa inke ta bo inke boni ro samani ro khana thokjak bela ke comment ro khai sabai dita kisa ingete na thokjak bela ke khana thokjak bela ke comment khai sabai ba pore te logger ro ke kisa share khai ro bai jadi to manke ani video ro kisa kasa lo sok banya te ingke si angbu video katal to wani norni like norni comment norni subscribe ma ba si ang te sebe khator na ke video ka bo to thokpina ingke bisi dero la liya video start khala lesina do do ke narla sina do hai ne buskango mala le pisina ka toni sinai buskang rogo mala pisinai mane morning rogo Charlie tong nang ang bay sap sa fana bakamu tukya nung bay kacak tong ngani berseksi kecal tong sinai ini kana wong fai nani mucuk mani corak paksa tini posisi di ani hamsak mani nonung berseksi kecal tong sinai nung ang tini posisi di bersek kepangsa sinai pusi nani keli di malu nini kok pusi wani tukui tong mani cora wona hapai ka apakani mali nini sini wono Charlie tong mani jora wa paksa berseksi kejap enggi ma tong kok nung bay sap sa fana kok ma chaya anggere ke wutong nari mucuk sak mani mari engge puno kuy nari mucuk jaga non tini kisha posisi di bukani mai arong ting noksidi nini hamsak mani call bro rap echi Tonggo boleh berseksi kejal Charlie tong na chana ni mucugo Corak keri boleh pusi mani Tokui tonggo serap sani kopi Ani ni lama sini agne fire manjak dia nolo loko tangga si Boleh pusi mani si boleh Noko sini mani Pesekago noko tonggo sini nani mucugo nolong Pesekago noko saksidi O fire manjak sidi O nini halok rok salayawano Kisah